Test. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ke tau kamata leva ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Faingamālie ko eni, te u kole ki he Pule Ngāue Lahi Tupou Lui ke kātaki kae fakanofonofo ʻa e tēpile ʻa e kau fakaafe. Pātele ʻIta Koloamatangi. Tauhi Lahi Hafoka Pāhulu. Pule Ngāue ʻa Marrickville. Pongia, mālō. Toliseli, Tokoni Tauhi Granville. Pule Ngāue ʻa Lidcombe, Simone, kātaki mai ki muʻa. Ko au Soana Haitapu, ko hoʻomou Sekelitali Lahi ʻa e Tongan Chaplaincy ʻo Australia, ka ko hoʻomou sevāniti fai fatongia. Te u kole he faingamālie ko eni ke fakaava e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻe he Tauhi Lahi Hafoka Pāhulu, kātaki meʻa mai ki muʻa ni. Tuku ha tāpuaki mo momoi ʻa ʻetau kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni ki he ʻEiki. Mālō, mālō. Kole atu muʻa heni ki he faihiva ke hū mai muʻa ki hiva ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke tataki ʻaki kitautolu ki he hoʻatā ni. Ke tau lotu. ʻIa Tamai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, mau punou atu mo e fakaafe ʻi he hoʻatā ko eni. Hāʻele hifo muʻa ʻo faʻo fale ʻiate kimautolu. ʻEiki, ʻoku ke tokaimaʻananga ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku ke ʻafio ʻi he meʻa kotoa pē, mo e ʻuhinga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻEmau fakatahataha mai ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ʻEiki, ko e ʻuhinga pē ko e ʻofa ʻataʻatā pē. Ko ia ʻoku mau punou atu he efiafi ko eni ʻo kole hoʻo ʻAfio, kau mai ʻiate kimautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Mau tuku atu e fakafetaʻi, ʻEiki, mo e fakamālō, ʻoku tokaimaʻananga pē ʻa Pātele ʻIta Koloamatangi, ʻa homau ʻAsilito, ko homau taki ʻi he fonua ni. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ai, ʻEiki, mo mau tuku e fakamālō, ka ʻoku mau kole pē ʻa hoʻo tokoni. Mau kole kiate koe ke hāʻele hifo muʻa ʻo kau ʻi he ngaahi komunio ko eni. Ko e kakai pē eni ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakatahataha mai ke fai ʻemau feinga, ko e ʻuhinga pē ko ʻemau ʻofa ki he siasi. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau paʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau koloa. Ka ko e hā pē ʻa e meʻa te mau maʻu, ʻoku mau loto ke tokoni atu ia, ke fai ʻaki ʻa e feinga ko eni, ko e ʻuhinga ko e kolo ko eni ko Veitongo. ʻEnau feinga ke langa honau falelotu, ke langa ha feituʻu ke fai ai ʻenau fakavīkiviki ki he ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe ke kau mai ʻiate kimautolu. Mautolu eni ko ho kakai, ʻoku mau vaivai pē mo masiva ʻEiki. Kae fai pē ʻaki ʻa e loto ko e fie tokoni mo e ʻofa ki he kāinga ʻi Tonga, mo e kāinga mei Tonga ʻoku mau feohi he fonua ko eni. ʻOku mau kole kiate koe ʻEiki, muʻa tāpuaki, fakatokonia kimautolu, ʻe tāpuaki homau ngaahi loto fale, ʻe tāpuaki foki e meʻatokoni kuo teuteu, toʻo ai homau ʻinasi ka fakamālohi ki he ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei moana. Mau kole ni ko Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Tokolahi Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Mālō ʻaupito Tauhi. ʻOku ou kole he faingamālie ko eni ke ʻoatu pē ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni ki he fale ko eni. Ka kimuʻa ia, The Tongan Catholic Chaplaincy of Australia acknowledges the traditional custodians of this land, the Dharug people, and we pay our respect to the elders past, present, and future. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fale ko eni, ʻoku ʻikai ngofua ʻa e kava mālohi, pehē ki he ifi tapaka ʻi fale ni. Ko e restrooms ki he kakai tangata ʻi he faʻahi toʻomataʻu, ʻoʻoku, tafaʻaki ko ē, pea ko e tafaʻaki toʻohema, ko e kakai fefine. ʻOku kei fakamanatu atu ai pē ko ʻetau neongo ʻoku tau ʻi heni ko e kātoanga, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e fānau iiki. Ko e taimi eni ʻoku tau fakahoko ai ʻetau safeguarding policy, kātaki ʻomai kotoa ʻetau fānau iiki ki fale ni, ʻoku lahi ʻaupito pē ʻēlia heni ke nau sio mai pea nofo ʻi muʻa ni ke tau siosio pē kia kinautolu, fakamolemole. Ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi fanga kiʻi fānau ʻi tuʻa, kātaki ʻomai nautolu ki fale ni. Ko e fakahokohoko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te tau lele faka-alphabetical order pē. Naʻe ʻosi tuku atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi fanongonongo ʻo e uike ni. Ka ko ia pē ʻoku maau ʻene tauʻolunga, ko ʻene lava pē ʻa e tauʻolunga fakaava, te ke hoko koe. Kapau tuai mai ʻa e ngaahi komunio ko ē. Ko ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni leva ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Ka kimuʻa ke kamata ʻa e polokalama ko ia, ʻoku ou kole ʻa e faingamālie ko eni ki he Tokoni Pule Ngāue Lahi, Fauna Taufa. Kātaki meʻa mai ki muʻa ni ʻo talitali ʻa e kāinga ki he kātoanga ko ia. Kātoanga ʻa e kau ʻāngelo tauhi, ko e tokoni ki he kāingalotu ʻo Veitongo. Mou kātaki toe talitali mai ʻa e Tokoni Pule Ngāue Lahi, Fauna Taufa. Kole pē muʻa heni ke tomuʻa tuku ha fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio mo kitautolu ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Pātele ʻItaki Koloamatangi, mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he Tauhi Lahi, Haʻa Fakapāhulu, mo e kau tauhi kotoa pē ʻi he ngaahi komunio senē ni. ʻE foki eni e fakatapu ki he Pule Ngāue Lahi, Tupou Lui, mo e kau pule ngāue kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. Fakatapu atu ki he siʻi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, fāmili, maheni, sola mo e vōlanga, ʻoku mou lava mai he ʻaho ko eni. Kae tuku ange muʻa ke u kole faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa Pātele ʻIta Koloamatangi, pea mo e Tauhi Lahi, ko e Pule Ngāue Lahi, ʻa hono talitali kimoutolu kāingalotu, ʻaki ʻa e loto fiefia, mo e loto houngaʻia moʻoni. Ko e ʻuhinga ko siʻi fakatangi naʻe fai mai mei he kāingalotu ʻāngelo tauhi mei Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻikai ke u maʻu ha lea feʻunga, fakahoko ʻaki e fatongia ko eni. ʻOfa pē muʻa ke hoko ʻetau tokoni he ʻaho ni ko ha meʻa ia ke siʻi tokoni ki hotau kāingalotu ʻi Veitongo, pea ke nau fiefia ai. Pea hoko ia ko ha tafenga tāpuaki maʻa hotau ngaahi fāmili takitaha. Ko ia ai kāingalotu, ʻe ʻikai ke u toe fakalōloa. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, taʻefeʻunga, ʻoku ou kole fakamolemole. Fakaʻosi pē, ʻoatu ʻeku talamonū, tau maʻu ha kātoanga fiefia, māfana, kae hili ʻo ai melino ʻa e ʻOtua. Leveleva e malanga, tatau ai. Mālō ʻaupito Fauna, ko e hili pē ʻa ʻetau ʻolunga fakaava, te tau hoko leva ki Open Parramatta, Belmore, Blacktown, Mount Druitt, Campbelltown, Ematoni, pea hoko mai ki ai ʻa Enmore. ʻA ia ko e ʻuluaki ono ia, ka ʻi he taimi ni te u kole leva ki he DJ, tukuʻi mai ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha. Ko e vaeua pē ʻetau polokalama, kole atu ki he fānau lātaki, mou kātaki ʻo lava hake ki peito, ʻe ʻi ai ʻa e pule ngāue lahi ke tokoni kia kimoutolu, ke tufa mai e fanga kiʻi fakamokomoko ʻo e kāinga ʻofa, kae kei lele pē ʻetau polokalama, he ʻikai ke tuʻu e polokalama. ʻA ia ko ʻetau polokalama ia ki he ʻaho ni, ka te u kole ki he DJ kātaki ʻomai ha kiʻi foʻi fasi ke fakamāmāfana ʻa ʻetau kātoanga. Mālō, mālō ʻaupito, faingamālie ko eni. Te u kole heni kia Malia Falahola kātaki meʻa mai ki muʻa ni. Te ne fakahoko atu ʻa ʻetau ʻolunga fakaava ʻo ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Mou kātaki pasipasiʻi mai e kau ʻāngelo tauhi. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu ʻanenai, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakahoko atu e fekau. Te u hūfanga pē he ʻāngelo tauhi. Kāingalotu, ʻoku fokotuʻu ena ʻa e meʻa pehē. Ka ko e ʻaho ni, ʻe hangē ko e lau, te tau sio fakaʻāngelo, tau vaʻinga fakaʻāngelo, tau fiefia fakaʻāngelo. Tau teke fakaʻāngelo he ʻaho ni. Ko e hā pē meʻa ʻe maʻu he ʻaho ni, ke foaki ʻe he kau ʻāngelo. Ko e kiʻi tālunga ʻoku ʻamanaki ke mau fai, ko e tālunga ia ʻa e finemātuʻa, ʻoku ʻikai ko e fungavaka pē ʻo e Katolika. Ka ko e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e kiʻi fonua ni, nau loto tō ke nau ō mai ke mau fetakinima, fiefia he ʻaho ko eni. Hangē ʻoku mau fakalanga manatu ki heʻemau ngaahi kui, mau ngaahi mātuʻa, pea mau loto leva ke mau tuʻu he ʻaho ni, fai atu ʻemau fakameʻite fakafiefia maʻa kimoutolu. Fiefia fakaʻāngelo pē. Ko e tekiteki ʻemau kiʻi tālunga, Pangatāmano, ko ia ko ē. Mou kātaki pasipasiʻi mai ʻa Malia. Vela ʻosi e kau ʻāngelo he ʻaho ni. Teuteu ko ia kau tā meʻa ke tā e fasi ʻo e finemātuʻa. ʻOku ou kole atu heni, ko ia pē ʻoku maʻu ʻene fasi. Mālō, kāingalotu, mou kātaki, pasipasiʻi mai e kāinga ko eni e kau ʻāngelo. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou loto māfana fakaava ʻetau kātoanga tafu malaʻe he ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko hoʻomou ʻofa, mo ʻetau ʻofa kotoa ki hotau palōkia ʻi Veitongo ko e kau ʻāngelo tauhi. Kole atu, open palamata, ko fē ia koe? Saint John of God, ʻoku mau tali kia koe. Fele ʻa e ngaahi falemahaki ʻoku fakahingoa ki he Sangato Māʻoniʻoni ko eni, ka ʻoku vakai atu ki he kau kāingalotu komunio ko eni, ko hoʻomou maʻu pē meʻa mai ki muʻa ni. Teuteu mai Belmore, hoko ki ai ʻa Blacktown Mount Druitt, Campbelltown, ʻEmatoni, pea mo Enmore. Mou kātaki, teuteu mai. Tuʻunga e fakatapu mo Sono Papi. Kae lava ke fakameʻite atu e tauʻolunga ko ena ʻo e palamata. Ko e tokolahi ʻa kimautolu ʻoku kei lockdown he Kōviti. Ka ko ia ko e mautolu pē ʻoku kei moʻui, ʻoku aʻu mai pē ki he feituʻu ko eni. Mālō ʻaupito. Ko mai, tā mai pē ha fainga fasi. Kau tā meʻa, ko hoʻomou maʻu pē, tā mai leva e fasi ko ia komunio, open palamata. Mālie, ko ia, ko ia. Mālie, open palamata. ʻAlu. e kāinga ko ē mei Kōpani Palamata, hoko mai Belmore, Belmore, ʻi he tuʻa ʻo Belmore, Blacktown, Mount Druitt, Campbelltown, Ematoni, pea mo Enmore, kātaki mou hokohoko mai pē ke vave ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko eni kuo maʻu e ola ko ia ʻo e tauʻolunga tafu malaʻe ʻo e ʻaho ni, mo e siʻi kau fafine ko ia mei he palōkia ʻo ʻĀngelo Tauhi. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1990. Mou kātaki pasipasiʻi mai, pea ʻoku ʻi ai e kole atu muʻa siʻi tuʻunga finemātuʻa, ʻo ia ʻoku ko eni. Fika kakato, 10,000, 1000. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Kole pē ke u malumalu. Tala fakatapu kakato e fonua, ne muʻaki e polokalama mo ngāue he efiafi ko eni. Kae hokohoko atu e fatongia mo e ngāue ʻoku tau ʻuhinga ai. Faingamālie ko eni ʻoku fakahoko ai e tālunga Belmore. Mahino pē ko Belmore, ko e senitā ia e kāinga Katolika Tonga ʻi ʻAositelēlia ni. ʻIa ʻoku ou ʻoatu e houngaʻia ki he pataloni mo e palesiteni mo e kāinga ʻo Veitongo. Ko e ngaahi tokonaki naʻe fakaaʻu mai ʻo tufaki. Ko e kau eni tokonaki fakaʻofoʻofa taha. Fakamālō atu ki he kāinga Veitongo. Mālō atu. Kātaki ʻo fala. Ka talamonū ki he teu ngāue. ʻAmanaki ke fakahoko. Faingamālie ko eni tuku mai ki Belmore. Fakahoko ai pē foʻi tālunga, ko e foaki atu ko e ʻofa kotoa pē ki Veitongo, tuʻa ʻofa atu. Maile ʻo e funga, Haʻamonga, ʻoku tatafaka, ngalangata. Mālie, mālie. ʻIo, ko e tamasiʻi ʻeni ko Sāto Sosefo mei loto Belmore. Mālie, mālie. Mou kātaki pasipasiʻi mai ʻa e Kōmuni ʻo Sāto Sosefo mei Belmore. Ko e maʻu pē ʻa Blacktown Mount Druitt, pea mou kātaki hoko mai he taimi ni. Teuteu mai mo Campbelltown, pehē foki Ematoni, Enmore, Granville, pea mo Guildford. Ko kimoua te mou hoko mai ʻi he tuʻa ko ia ʻo Enmore. Kuo aʻu mai ʻa e ola ʻo e foʻi tauʻolunga ko ia ʻa ʻŌpeni Palamata. ʻOku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,910. 2,910. kātaki ʻo ʻōpeni Palamata ʻe lava pē ke ʻalu hake ʻo 3000, ke kapakau ua e ʻāngelo tauhi. Pasipasi mai ʻōpeni Palamata. ʻŌpeni Palamata, toe pē paʻanga 50 ki he tēpile. Mālō ʻaupito, te tau hoko atu leva he taimi ni ki he foʻi tauʻolunga māfana ko eni, pea te u ʻoange pē ki he kau tangata ke fakahoko atu honau fononga. Mālō, kole pē ke u fakamalumalu he ngaahi fakatapu kuo fakatapu he fale ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi māfana ʻo e kalapu tēniti ʻo e ʻOfa, ko e palepale ʻo Mateo Lui ʻo Lotu Seme. Ko kimautolu kau mama takatonga, ʻe talu ʻemau okooko mai ha kiʻi tokoni ki he kau ʻāngelo tauhi ki he fakatonga. Pea naʻe lahi ange mautolu, muʻomuʻa ange ʻa e kalapu ʻi homau ngaahi fāmili. ʻOku ou fie fakahoko atu pē motuʻa ni, naʻa ku ʻikai ke meʻa ʻi he mātanga ni. Ko e motuʻa ni, ko e motuʻa kei Tonga pē. Naʻe mau motuʻa naʻe lele mai mei Pelehake, ko Milimila, ʻo nofo ʻi Veitongo, ʻo maʻu ai hono foha ko ena ko Vai. Ka ko mau fai kule haʻu. Ka ko e motuʻa Veitongo pea Haʻa Vai ko ē ʻi Veitongo. Pea mo mau ō, ko e Veitongo pē mo ia. ʻA ia ko au ko e angi he kalapu, ko e palesiteni eni ko Vaea Falahola, pea ko e sekelitali he kalapu ko Nuni Mahuo. Mau fiefia lahi ke mau ō mai ʻo fai e kiʻi tokoni he ʻaho ko eni. Ko e teketeke mau kiʻi tauʻolunga, feʻunga mo e paʻanga 10,000. Ka tā mai pē ha fasi, ke haʻu pē finemātuʻa fai ha kiʻi tauʻolunga, ke fakakakato e fatongia. Leva lea kau tau atu. pasipasiʻi mai ʻa e siʻi kau tangata ko eni mei he kalapu. Teuteu mai Blacktown Lau Druid, hoko ki ai Campbelltown, ʻEmatoni, Enmore Granville pea mo Guildford, hoko mai ʻa Lewisham ki he tuʻa ko ia ʻo Guildford. Ko eni kuo maʻu mai mei he tēpile ʻa e ola ʻo e tokoni ko ia ʻa e tamasiʻi ko Sangato Sosefo mei Belmore. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,995. Mou kātaki pasipasiʻi mai ʻa Belmore. Ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi tola ʻe 5 pea ʻofa mai ʻai ke fika kakato. Blacktown Lau Druid, ko homou taimi eni, ka ʻoku ʻi ai ha kōmunio, pe ko ha kāinga ʻofa ʻoku fiemaʻu ke fakahoko homou tauʻolunga, fakahā mai, ko homou maau pē tau hoko atu. Ka ʻoku ʻi ai ha kōmunio kuo ʻosi maau ʻi he taimi ni, ko homou taimi eni. Kātaki kātaki. Mou kātaki pasipasiʻi mai kōmunio ʻa Belmore, fakakakato ʻenau tauʻolunga feʻunga mo e paʻanga ʻe 3,000. Campbelltown. Tā meʻa, kātaki fiemaʻu ʻe Campbelltown ia ke tā fasi ki taʻahine tauʻolunga fakamolemole. Mou kātaki pasipasiʻi mai ʻa e fuʻu taiosisi ʻo Campbelltown. Tamaiki eni, e taʻahine ko Malia ʻImakulata Campbelltown. Tā meʻa, kātaki tā meʻa. Ke mālōlō, kumi hao ivi tā meʻa ka ʻoua leva ke maau mai kāinga ko eni. Tulou atu. Ko eni kuo mau tauteke ke fakalea ʻemau tauʻolunga. Hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa mo au ke u fakahoko fatongia, kuo teke mai he finemātuʻa ke u fakahoko e fatongia. Ko e fakameʻite ʻo e hoʻatā ni, ko e komunio eni ʻa Campbelltown. ʻOku kau foki ki he komunio ko eni ʻa Malia, pea mo Vaea kātoa, ko naua ʻoku taki kulupu ko ia ʻi he kulupu ʻa Veitongo ʻi ʻAositelēlia ni, siʻi feinga mo siʻi lukuluku ko ia ki he langa falelotu. Ko ia, Vaea pea mo Malia, mo e fāmili, ʻoku nau kau ki he komunio ko eni. ʻIkai ke toe ai ha fakalōloa, ko ʻemau fakameʻite ia, pea ʻe toki tānaki pē, pea toki fakalea pē he ʻosi. Tuku pē ki he kau ʻāngelo, ke nau fakahoko e fatongia kotoa ʻo e hoʻatā ni. Ko ia pē, mālō. Tāufiʻi mai e taʻahine ko Malia ʻImakulata mei Campbelltown. Mālō ʻaupito, pasipasiʻi mai ki taʻahine tauʻolunga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e folaha haka. ʻE faingamālie ko eni kuo aʻu mai mei he tēpile, fakalava ʻe ʻOpeni Palamata ʻa ʻenau tauʻolunga mei he 2910 ʻo 3000. Mou kātaki, pasipasiʻi mai, paʻanga 3000. Kominio ko ia ʻa Pelmoa, naʻe ʻosi fakalava mai ʻo 3000. Ka ko eni ʻoku nau toe māfana pē ʻo fakalava mai paʻanga ʻe 3300. Mou kātaki, pasipasiʻi mai ʻa Pelmoa. Ko e kalapu Sila Pelu Ua, feʻunga ʻa ʻenau ʻofa, pea mo e paʻanga ʻe 1540. Kātaki, pasipasiʻi mai, ʻi he lolotonga ʻetau talitali ko ia ki ʻEmatoni, Enmore, Granville, Guildford, Lewisham pea mo Lidcombe, ʻoku ou kole heni ki he kau tā meʻa. ʻAi mai ha foʻi fasi, ko e hala loveti, ʻikai ke toe maʻu e hala loveti ʻi Tonga ha feituʻu, mei Tonga pē. Ko hotau fasi eni, ka tau talitali ai ʻi ʻEmatoni, pea mo Enmore. Mālō ʻaupito. ʻE faingamālie ko eni, kuo maʻu mai ʻa e ola ko ia ʻa e tauʻolunga mo e tokoni ʻa e kāinga ko ia mei he kominio ʻo Campbelltown. Pea ʻoku ou kole pē ki he pule ngāue lahi ke ʻunuʻunu mai pē ki hoku tafaʻaki koeʻuhi ka pongia ko feʻunga ʻenau ʻofa mo e paʻanga ʻe 10,000. Mou kātaki pasipasi mai, ko Munio ia ʻa Campbelltown. ʻOku ou vakai atu mei heni, kuo maau mai kau tauʻolunga mei muʻa ʻi hena, kātaki fakahā mai. Lewisham. Maau, ko Munio eni ʻa Sangato Tōmasi ʻo Canterbury mei Lewisham, kātaki, kau tā meʻa. Fiemaʻu ia ke ʻai mai hanau foʻi tauʻolunga, ʻai hanau foʻi fasi. Ko e fasi eni ʻo e tamasiʻi ko Sangato Tōmasi. ʻIkai ko e fasi pē ke nau laka mai ki loto, kau tā meʻa, ko e ʻosi pē ke fai atu. Ko ia, ʻo kātaki pasipasi mai, Sangato Tōmasi, Lewisham. ʻOua, mālie. Pea tau sekelitali. Kole pē ke fakatulou atu e māfana mo e fiefia ʻa ko eni. Kae ʻatā mo au ke faingamālie ko eni ke fakafofonga atu e komunio Sangato Tōmasi Peketi, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko e komunio Luisemi. Kimui ia ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu naʻe kamata ʻaki e kātoanga ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa taʻeʻiloa mo masiva ko eni, kuo fakakounaʻi kita he tangataʻeiki pule ngāue, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki tauhi, ke fakafofonga atu ʻa e komunio Luisemi ʻi he houa ko eni. Ka kimui ia, kae tuku pē muʻa tangataʻeiki pātele ke fai atu e kiʻi talanoa fakahua fekauʻaki mo e meʻakai ʻa Veitongo. ʻI he ngaahi taʻu ko ē kuo mahili atu tangataʻeiki pātele, naʻe tau meaʻi kotoa pē foki, naʻe hake ʻuta mai foki e mahaki fakaʻauha ko eni ko e Kōviti. Pea naʻe taku foki ʻo pehē fakaakeakengataʻa, pea fakafokifokingataaʻi mo e manatu. Pea ʻi he maʻu e tala ko eni ke fai e kātoanga ko eni, naʻe fetuʻutaki ange ai e pule ngāue ke meaʻi pē tangataʻeiki pātele ko ʻemau komunio tokolahi kau uitou. Pea naʻe tokolahi taha ʻia nautolu naʻe fakaholo he Kōviti. Pea ko e fetuʻutaki atu e tangataʻeiki pule ngāue ke tātānaki mai meʻakai ʻa Veitongo. Mole manatu. ʻA ia naʻe pehē ʻe heʻemau tuʻunga finemātuʻa kae ʻumaʻā e kau tuʻunga tamaioʻeiki ʻemau komunio, ko e ʻai ke tufa mai meʻakai ʻa Veitongo. Pea nau lele ki he tangataʻeiki pule ngāue ʻo tokoni ke fakaholo e kau uitou mo e kau, ke taau ai pē ko e ngaahi meʻangāue ko ē ʻa e falemahaki tangataʻeiki pātele ko fakaonopooni. ʻO lava fakafokifoki ʻaki māmālie mai ʻenau manatu. ʻO manatuʻi kuo ʻosi meʻakai ʻa Veitongo hono kai. Pea pehē ʻe fotu e efiafi ko eni ʻikai ke toe fakalōloa. Pea ʻoku ou fakafofonga atu mei he tangataʻeiki pātele, tauhi kae ʻumaʻā e pule ngāue, ʻofa lahi atu ki he kāinga pea mei Veitongo. Siʻi ʻeiki hangē ko e fotu ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Moʻoni pē lau ko ē ʻa e punake. Ko tui mo ʻamanaki, ka ʻoku hulu atu pē ʻa ʻofa. Pea ʻoku pehē ʻemau lea he houa ko eni, ko e peni taha pē ʻoku maʻu, kae ʻofa pē ke ʻaonga. Ko ia pē kiʻi lea, mālō. Mou kātaki toe pasipasiʻi mai ʻa e kāingalotu ko ia mei Lewisham, pea tau fakafetaʻi kuo toe foki mai ʻenau manatu. ʻI he taimi ni te tau talitali leva ʻa e kāingalotu ko ia mei Granville, ko mou maʻu pē kātaki meʻa mai ki muʻa ni. Kapau ʻoku ʻi muʻa, ʻo, ʻEma Toni kātaki fakamolemole, ʻosi pē ʻa Granville tau hoko leva. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻAua, mou kātaki pasipasiʻi mai kāingalotu ko ē. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa. Kau fakahoko atu e kiʻi fatongia e fāmili tapu. Kāinga, ko hoku hingoa ko Petilise Angianga Tuʻimau. Ko e tuʻu he ʻaho ni, ko e tuʻu pē he fakafetaʻi mo e fiefia. Mau tuʻu fakataha mo e pule ngāue, Fauna Taufa, pehē ki he tauhi, ko e fai pē ha tuku moʻui he ʻaho ni ki he langa ngāue ʻoku fai ʻe he ʻāngelo tauhi ʻi Veitongo. Ko e tuʻu he ʻaho ni, ʻoku hangē ko ʻeku ʻoatu manatu, ko ʻeku lele mai mei Tofoa. Ko e taʻokete ʻeku tamai, ko Halavunga Angianga, naʻe fai hiva mei Tofoa. Pea ʻoku ou manatu kei siʻi fā atu ko ē ki Tonga, ko e fai pē ha misa ʻe fai ki Veitongo, ko e mau lue lalo mai mei Tofoa ke ō ki Veitongo ke misa. Ka ʻoku fakafiefia ʻaupito e fāmili tapu ʻoku mau kau fakataha pea mo ʻUnaloto, taʻahine mei Veitongo, mau fiefia he ʻaho ni, ko e fakafetaʻi pē, and wishing you all the best. Mālō. ʻaupito hoʻomou kātaki. Pasipasiʻi mai kāingalotu mei Granville. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e tokoni. Kau tā meʻa, kātaki fakamolemole. ʻAi ha kiʻi foʻi fasi, ko e tamasiʻi ē ko ʻIkenasio ʻOloiola kuo maau ia. ʻAi ha kiʻi foʻi fasi ke meʻa mai ʻaki ki loto. Mou kātaki pasipasiʻi mai ʻa e Komunio ʻa Hematoni. Tulou, tulou, tulou. Pea mo e ngaahi fakatapu ne ʻosi aofaki mei he kamata e kātoanga fiefia maʻalali ʻo e tamaiki e kau ʻāngelo tauhi mei Veitongo. Pea kuo hangē ai pē ko ʻetau hangē ha kau ʻāngelo. ʻOfa pē mo ʻāngelo mo kimoutolu. ʻOku pehē ʻa e fakafōtunga tamasiʻi pātele ʻIta Koloamatangi. Pehē ki he tauhi lahi, Hafoka, Tupou-Lui, sekelitali, mo e kāingalotu TCC ʻo ʻAositelēlia. ʻIkai ke tuku e vaka kae fai ha kakau, ko e meʻa pē ne tau maseni ai. ʻA e ʻikai ke tau toe tuku hotau kotoa. ʻOku mau ʻi heni pea mo e pule ngāue, neongo ʻoku pōpōʻuli ʻa e komunio, siʻi meʻa te mau tauhi ki Fisi, ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Toketā Pātele Mikaele Lolesio Pāunga. Ka ʻikai ke tuku e vaka kae fai ha kakau pātele. Loto pē ʻa e pule ngāue mo e tokoni tauhi, pea ko e tamasiʻi ʻōfisa, fuʻu tama ko eni ʻoku tuʻu ko eni, pehē kia Savelina, mo e hoa e tauhi ko Take Kautahamalia, ke mau ʻi heni, ke mau ʻoatu ʻa e fakafōtunga ki Veitongo. ʻE ʻi ai pē taimi te mau ō atu ʻo misa ʻi Veitongo. He tau ʻeva ki Tonga. Pea ko e kiʻi tekiteki ʻo e tauʻolunga mo e kāingalotu ʻoku ʻomai honau ʻofa, mo e kau māsikola, ko e paʻanga ʻe 3000. Tuē! Kole ke tā meʻa, taaʻi mai e fasi. Kae fakameʻite, Sangato ʻIkenasio Loiola, mo e komunio. Mālō. Mālie Savelina. Sakato ʻIkenasio Loiola mei ʻEmatoni. ʻI he taimi ni lolotonga fakamāʻopoʻopo ko ia e sēniti ʻa e ʻofa mo e tokoni ʻa ʻEmatoni, ʻoku ou kole atu ʻEnimoa ko homou taimi eni, mou teuteu mai, hili pē ʻa e komunio ʻEnimoa, ʻe hoko leva ʻetau foʻi tauʻolunga. ʻEtau foʻi tauʻolunga māfana mei he kāinga ko ia ʻo Veitongo, hili pē ko ia ʻe hoko atu leva ʻa Sakato ʻOkusitino. Kātaki kāinga Veitongo. Kāinga Veitongo, ko homou maau pē. ʻOku kole atu ʻa e tēpile ki ʻEnimoa mo kiʻi taimi hifo, kae hoko ʻa e kāinga ko ia mei Veitongo. Ko e maau pē homou tauʻolunga, fakahoko mai he taimi ni. Hili ko ia, hoko ki ʻEnimoa, tau hoko ki Sakato ʻOkusitino. Fakaongo atu e toenga, kātaki, Lidcombe, Liverpool, Manly, Marrickville, Plumpton, Seven Hills, pea mo Wollongong, mou kātaki teuteu mai ke vave. Te tau tulituli pē ʻa e taimi. Kātaki mai. Fakatapu ʻanenai. Ka pē muʻa mau ko kau kiʻi talatalanoa atu he ʻuhinga ko e kiʻi tauʻolunga. Ko hoku hingoa ko Makalita Maliala ko Kakatoa. Puleʻanga Katoa. Pea mo hoku kiʻi tehina, ko Soana Tomasi. Pea mo hoku kiʻi tehina ʻe taha ko Katalina Siena Puleʻanga Hehea. Fakamolemole pē muʻa kau talanoa atu he puipuituʻa kiʻi tauʻolunga ni. Kiʻi tauʻolunga ni ke kamata pē muʻa mei hoku kui. Ko hoku kui ko Motuʻa ʻUvea, ko ʻAtelemo Tuiʻāfitu. ʻE pehē ʻa ʻAtelemo taʻu ʻosi ia ko ʻene ako, naʻe ui mei Falanisē ha kau tangata ke nau ʻalu ki Falanisē ʻo teuteu ke ō he sōtia. Naʻe ʻikai ke ʻi he loto ʻo ʻAtelemo, ka naʻa ne fiemaʻu ʻe ia ke ne foua ha hala. ʻUhinga ko ʻene fuʻu lahi ʻa e fanongo ki he hisitōlia Sangata Petelo Sanele. Pea naʻe ʻikai ke loto ai ʻa ʻAtelemo ke ne ʻalu he meʻa ko eni. ʻI ai leva e ui, pea ne kau ai ʻa ʻAtelemo fakataha mo ha niʻihi ʻo e kiʻi kakai ʻo tokosiʻi he kiʻi kakai naʻe ui. Pea nau fetalatalanoaʻaki ʻo ofi ki he taimi ke ʻalu ai e folau ki Falanisē, naʻa nau hola. Hola mei he ʻapi nofoʻanga he efiafi ki he tahi ke feinga mai ki Tonga pe ko fē feituʻu te nau hake ai. Pehē leva ʻa ʻAtelemo naʻa nau hake, naʻa nau aʻu ki tahi. Fanongo ki he vanavanaiki mai e haʻu ʻa e fanga hoosi tapu mo haofanga. Ko e kumi ʻa kinautolu. ʻE ʻikai ke nau ʻilo pe ko ʻenau toe ki he hā, nau sio atu ki he fanga kiʻi vaka he matātahi, naʻa nau fuli he vaka ʻo toitoi ai. Haʻu e kumi pea ʻosi pea nau ʻalu, hao ai ki fononga ni. ʻOsi pē mahino kia nautolu kuo haʻu e folau, kuo ʻalu e kumi. Nau heka leva ki he vaka folau mai, aʻu ai ki Niua, hifo ai faʻahinga, ʻi ai hoku fāmili Niua. Haʻu ai e fononga ki Vavaʻu, hake ai konga ʻi Vavaʻu, ʻi ai hoku fāmili Vavaʻu. Foki mai ki Nukuʻalofa, kau ai ʻa ʻeku kui ʻAtelemo. ʻAtelemo maʻu hoa mo e fefine ko Fatainonga, ʻAleamotuʻa, Kolomotuʻa. Fatainonga ko e fefine ia Soeli, ʻAleamotuʻa. Pea naʻe ui ko e hingoa fakatenetene ko Soeli Taʻutete. Ko mokopuna ua au ʻo Soeli Taʻutete. Ko e kole atu, haʻu leva ʻAtelemo, ui ʻe Tipanio he taimi ko ia, ke ne ʻalu mo Fatainonga ki Nukuleka. Fokotuʻu e lotu, fokotuʻu e lotu ʻi Nukuleka, fakahuafa ai pē ʻe ʻAtelemo ʻa e huafa hūfanga ʻo Nukuleka, ko Sangato Petelo Sanele. Ngāue ʻi ʻAtelemo ʻosi pea mau foki ki, naʻe ʻi ai e konga fāmili, naʻa mau fetuku mei Kolomotuʻa ki Veitongo. ʻOsi e ngāue mei Nukuleka pea mau ō ki Veitongo. Toe hoko atu e tauhi fakasipi, tauhi sipi ʻa ʻAtelemo, tauhi siʻi, pea ne foki mai leva. Hoko atu leva ʻeku tamai, Petelo Puleʻanga, ʻene ngāue feʻunga mo e tauhi sipi ʻi he ʻāngelo tauhi, feʻunga mo e taʻu ʻe 24 ki he 25, pea ne toki ʻosi. Kāinga lotu, ko siʻeku tuʻu he ʻaho ni, manatu melie ki heʻeku kui mo e tamai, mo e favafaʻa meʻa naʻe ʻomi ki heʻeku moʻui. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu, naʻa ku faʻu pē hoku kiʻi hiva, pea u fakahakaʻi, pea u tuku ange, pea u tuku ange ki he tangata hiva ʻiloa, leʻo ʻiloa, ko eni ko Salesi Kaufusi ke ne hanga vanavanaiki mai ʻeku ʻofa ki heʻeku kui mo e tamai. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, mou kātaki palopalasiʻi māmalia. Ko e teketeke ʻeku tala, fakamolemole atu, ko e kiʻi taha mano pē naʻa ku pehē ʻeku tala. Mou kātaki palopalasiʻi mai e ʻofa ko eni. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga. Paʻanga ʻe 10,000. Mālō ʻaupito, mou kātaki. kātaki toe pasipasiʻi mai ʻa e ʻofa ko ia meia Malia Movaea Falahola. Te tau hoko atu leva he taimi ni ko e tauʻolunga māfana pē eni ka te u ʻoange pē ki he kāinga ko eni ke fakahoko atu honau fononga. Ko e kole ke u fakatulou, ko e fakatulou atu eni ki he tangataʻeiki pātele. Pea pehē foki ki Haʻa Lotu hono kātoa. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fiefia pē ke ʻuluaki fakahoko atu e finemotuʻa ko eni, ko e ʻuhinga ʻikai ke mou meaʻi ko hai e kiʻi finemotuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Tupou, pea ko ʻeku fokoutua ʻi Feituʻu Tukili. Pea ko ʻeku fanongo pē eni hoku fanga tehina he tauʻolunga ko eni naʻe toki ʻosi, pea u muimui mai ai pē ʻia nautolu ke fai ha māfana. Ko e tangataʻeiki ko ia ʻoku lahi ʻi he kau tautehina ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e meʻa naʻe hē ai au ʻalu ʻo Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea u maʻu hoa ai pē ki he Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo ngāue he fungavaka ko ia. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke fai ha lau fungavaka ia. Fai pē manatu ki he kolo Tupuʻanga, he ko e ʻuhinga ko e kolo ia ʻoku te laukaua. Pea ko u lele mai he ʻaho ni. Naʻa ku fokoutua ʻaneefiafi ʻi Senē ni, ko e ʻuhinga ko e mau kiʻi meʻa fakaʻeiki. Pea naʻe ʻosi pē hono tanu ʻaneuhu, pea ko e ʻosi pē ko ia, pea u haʻu ai pē ʻo kolaʻi mai hoku tehina ko eni mei Haʻateiho, ke ma ō mai ʻo fakafofonga. Ko e ʻuhinga he kakai fala pē ki he foʻi fāmili pē taha. Pea ko ia ʻoku ma ʻasi ai he ʻaho ni, ko e ō mai pē ko e fie tokoni pē ki he kolo Tupuʻanga ki Veitongo. Pea ko e ʻilo pē ʻoku mamata mai siʻomau kāinga, ko e ʻuhinga ko hoʻomou feinga he ʻaho ni. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke lahi ʻema kiʻi kukukuku ʻoku ma lele mai mo ia, ka ʻoku fakalahi ʻaki pē homa loto. He ko e ʻuhinga ʻoku fakaʻamu e loto ia, ka ʻoku ʻoatu kātoa ʻaki pē homa loto ʻema ʻofa ʻoku fai he efiafi ni. Ko ia pē kiʻi lea ʻoku fai, mālō. Mālō ʻaupito, kau tā meʻa, ko hoʻomou maau pē. Mālō ʻaupito hoʻomou kātaki. Toe pasipasiʻi mai e foʻi tauʻolunga māfana ko eni ʻa Tupou. Mālō ʻaupito e manatu ʻofa ki ʻapi, pehē ki he palōkia ko ia ʻa e kau ʻāngelo. Ko eni, kuo aʻu mai mei he tēpile, meʻaʻofa mei he kāingalotu ko ia ʻa Liverpool, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,450. Meʻaʻofa mei he kāingalotu ʻo ʻEmatoni, Sangato ʻIkenasio ʻo Loyola, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 3,185. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Tauʻolunga māfana ko ia ʻa e kāinga mei Veitongo, siʻi fāmili ʻo Vaea, Malia, Soana, pea mo Katalina, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 107,090. Mālō e ʻofa, mālō e manatu ki ʻapi. ʻI he taimi ni, te tau hoko atu leva ki he foʻi tauʻolunga ʻa e kāingalotu ko ia mei Brisbane. Fakaaʻu mai pē ʻa ʻenau ʻofa ke kau he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga heni ka ʻoku kole atu ʻe tā pē honau fasi ke ʻoatu ʻaki ʻa ʻenau ʻofa ki he kau ʻāngelo tauhi. Meʻaʻofa ko ia mei he kāingalotu ʻa Brisbane, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 8,160. Kātaki, tā meʻa, taaʻi pē ha fasi ʻo Brisbane, Brisbane, ka mou meʻa mai he laivi, ko homou fasi ena, mou tauʻolunga mai pē mei hena. ʻOfa atu, tā leva. Mālō, mālō tā meʻa. Kole atu, ko kimoutolu ko ē ʻoku maʻu, teuteu mai he taimi ni, ke vave ʻetau polokalama. Mālō, ko e fasi eni ʻa Brisbane, 8,160. Mālō ʻaupito hoʻomou kātaki. Pasipasiʻi mai kau tauʻolunga ko eni ʻa Brisbane. Mālō ʻaupito. ʻOatu ʻa e fakatonutonu. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Vaea, Malia, Soana, pea mo Katalina, naʻa ku ui ʻe au ko e 17,000, kātaki 10,790, ka kuo fakalava mai paʻanga ʻe 11,000. Mou kātaki, pasipasiʻi mai ʻa e ʻofa ko ia. Kole mai ʻa e kāinga ko ia Marrickville, ʻoku ʻi ai hanau fatongia ʻe taha ʻe muʻa fakamolemole. Marrickville, ko homou taimi eni, ʻi he tuʻa ko ia ʻo Marrickville, ʻe hoko ai ʻa Kemipela, hoko mai kia Sangato ʻOkusitino, ʻalu ʻa ʻOkusitino ia ki mui ʻo teuteu mai. Pea hoko mai ki ai mo e tauʻolunga māfana. Marrickville, kuo maau hoʻomou fasi, kātaki kau tā meʻa ha foʻi fasi pē mei Maʻufanga fakamolemole. Kae ʻoua leva ke fakahā honau fononga. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi he kamataʻanga ʻo e haʻofanga. ʻE tā mau ke fakahā atu ʻemau kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e siʻi kāingalotu pē mei Saint Bridget, Marrickville, naʻe lava mai. Pea naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻemau taimi tauʻolunga. Ka ko e ʻohovale siʻi taimi tauʻolunga ko eni. ʻE Veitongo, ʻoku mau fiefia ke mau kau fakataha mo kimoutolu ʻi he hoʻatā ko eni he siʻi feinga ʻoku fai. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kimoutolu, ʻo e ʻamanaki lelei ki he langa ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Mālō DJ, tā mai fasi ʻe taha. Mālō ʻaupito e tokoni, kāingalotu ko ia ʻo Marrickville. Ko eni kuo fakaaʻu mai ki he tēpile ʻa e meʻaʻofa mei he kāingalotu ko ia ʻo Seven Hills, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000, mou kātaki pasipasi mai. Tauʻolunga māfana ko ia ʻa Tupou Lotikeni, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 1485. Mālō ʻaupito. ʻI he taimi ko eni, Sangato ʻOkusitino, kapau ʻoku ʻi ai muʻa, ʻio. Mou kātaki fakahokohoko mai ke vave, fakahā mai ki muʻa ni, ʻave homou fasi ki he kau tā meʻa fakamolemole. Tulou, tulou. Kuo fuoloa homau taimi, kae siʻi tekeʻi, tekeʻi, tekeʻi. Tā ko u pehē, siʻoku kiʻi ʻeiki maama ko Lavinia, fakamolemole, tuku mai. ʻAi ai, Pātele, ʻai ai ʻemau hala he Tokonaki mei Tonga pe mou meaʻi. Siʻi finemātuʻa hala, hala mo ha Tokonaki. Pea ko e kole eni ki he kau Lewisham, ko homau kaungāʻapi. Mou ō mai ke tau siʻi ō tuʻu mei hē mo e fakaʻofa. Pea Taʻahine Sekelitali, fakaʻofoʻofa pē homau tukutuku pē homau toki mui he taha lahi. Ē? Kae mei Tonga, ʻikai toe ʻi ai ha lelei ʻe tuku. Ko e kiʻi kakato pē eni ʻoku mau lele mai mo ia. I love you, mei Tonga. Love you. ʻUma ki ai. Mālō ʻaupito, mou kātaki toe pasipasiʻi mai e kau tauʻolunga ko ia mei he Kominio ʻa ʻEnimoa. Ko eni kuo fakalava mai e tauʻolunga ko ia ʻa Liverpool, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,550. Mālō ʻaupito, mālō e ʻofa. Tauʻolunga ko ia ʻa Marrickville, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 2,350. He ʻikai ke tau toe fakalōloa, mou kātaki. Mou meʻa mai ki he tafaʻaki ko ē, ko e meʻa eni ko ē naʻe lau ʻanenai ʻa e angaʻi ʻāngelo, siʻi tuʻu pē ʻo tali. Sangato ʻOkusitino, ko ho taimi eni. Naʻa ke tala, ko tō ʻosipeni tala ki he kāingalotu ke angaʻi ʻāngelo, ka ʻoku kole mai ia ke tā mai e fasi e fanga tēvolo, ke fononga mai ʻaki ʻe Sangato ʻOkusitino ki loto. Kau tā meʻa? Taaʻi mai. Ka lōlou pē fasi fanga tēvolo. ʻĀngelo he ʻaho. Mālō. Sangato ʻOkusitino. Tapu mo e tangataʻeiki pātele. Tauhi lahi pea mo e kau tauhi, pule ngāue lahi mo e kau pule ngāue. ʻAho ni, ko e kau ʻāngelo, ʻāngelo hinehina, ko e toki ʻāngelo ni ʻoku ʻāngelo ʻuliʻuli. Pea, ko e kole fakamolemole atu mei Tonga. He Tongo, naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau foʻi Tokonaki ʻamautolu. Ka ʻoku lahi pē homau mafu ʻia mautolu mei Tongo. Ke mau fua. Ka ko e taha, ʻaho ni, tangataʻeiki pātele. Kuo mali ʻemau tauhi ʻamautolu. Sio mai pē ke meʻa mai pē ke ʻave hamau kiʻi kominio. Ko e ongo kiʻi fāmili pē ua kakato. Ko e pule ngāue, Kauhala kehe, ʻikai ke ʻi heni hoa ia. Ko e tokoni pule ngāue, ʻalu ia he tafaʻaki kehe. Pea ko ia, siʻi tuʻu pē palesiteni ʻa e lātaki. Ko e kau lātaki ke fua homau fatongia. Ko e tekiteki ʻa ʻOkusitino ko e paʻanga ʻe 4500. Meʻa pē ʻoku maʻu ʻe ʻOkusitino. ʻOfa atu. ʻĀngelo tauhi ʻo Veitongo. ʻUma atu. Meia ʻOkusitino. Neongo pē siʻi fanga tēvolo, ka mau ʻāngelo. ʻAho ni ko mau ʻāngelo, fakafetaʻi Sēsū. Tuʻa ʻofa. ʻO kātaki, toe pasipasiʻi mai kāingalotu ko ia, ko Sangato ʻOkusitino. Mālō ʻaupito e ʻofa. ʻI he taimi ni, ʻoku hoko kulo, tau monūʻia he ʻaho ni, ʻoku ʻi heni ʻa e tauhi ko ia mo e kāingalotu ʻa Dukely, pea ko honau taimi eni. Mou kātaki, pasipasiʻi mai kinautolu heʻenau meʻa mai ki loto. Hili pē ʻa Dukely, kātaki ʻa Wollongong kuo ʻosi fakahoko mai, kuo nau maau, hoko mai ʻa Blacktown Mount Druitt, kātaki te u ui atu pē ʻa e faʻahinga ʻoku teʻeki ai ke ʻi heni. Blacktown Mount Druitt, Guildford, Lidcombe, Manly, Plumpton, pea mo Wollongong. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakatulou hē pea mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga mei he Kominio Malia Lotofunganimaʻa mei Dukely. Ko e kominio ko eni ko e vaivai taha ia e ngaahi kominio kotoa. Ko e ʻuhinga ko e toe ko eni e kominio ko e kau uitou pē, pea mo e motuʻa tauhi paʻanga ko eni ʻoku fakalea atu. Pea ʻoku lahi ange hiki mai ki Senē, ʻi he ʻalu ange ki ʻamautolu. Pea ʻoku fai pē ʻemau tauʻolunga ʻo momoi atu ʻaki ʻa e tali fetapa ʻa e ongo mātuʻa loto Haʻapai kae nofo ʻi loto Veitongo. Lolotonga e kai hoʻatā ʻa e ongo mātuʻa, kuo tā mai e fetapa. Ko e tā mai e fetapa, ko e anga maheni, kuo hanga pē he motuʻa ʻo lau e fetapa, kae tali he hoa mo e fānau. He lau mai ko e fetapa ia. Lau mai fetapa, pehē mai, sio ange finemotuʻa kei kai e motuʻa ia. Pea kai pē finemotuʻa ke ne lau ʻe ia e fetapa, pea ko e pehē ange finemotuʻa, Kuini ʻo Hēvani ke ke fiefia, aleluia, ke hūfanga he fakatapu, kei fonu e ngutu ia motuʻa, meʻakai tala pē, pehē ange motuʻa, kai koā ke faifai māmālie hifo, aleluia. Ko ia ʻoku mau ō mai neongo pē mau tōsiʻi, te mau māmālie pē, neongo e ngaahi komunio lalahi, ka te mau muimui pē ʻo taliangi pē ke toki ui ange kimautolu, he te mau nofo pē ʻo talitali pē kae ke mau. Ko ia ʻe tuʻa ʻofa lahi atu kimoutolu, ko koe pē naʻa ke tau meʻa ange ki Tūkili, pea naʻa ke falango pate kona ʻi Tūkili, kātaki, meʻa mai, meʻa mai, ko e taimi eni. Fonua, ʻoku ou ʻilo pē kau tama naʻa ku mate kona ʻi Tūkili, mo kau meʻa ange ki Tūkili, mo kātaki meʻa mai ko ʻetau fasi eni, mālō tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito. Mou kātaki, toe pasipasi mai kāingalotu ko ia mei Tūkili, ko e siʻi fononga mamaʻo, ka fakaaʻu mai ʻenau ʻofa ki he kāingalotu ko ia ʻo e kau ʻāngelo. Kuo fakaaʻu mai ki he tēpile ʻa e ʻofa mei he kāingalotu ʻa Lidcombe, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. Kātaki, pasipasi mai, mālō e ʻofa Lidcombe. Tauʻolunga ko ia ʻa e komunio ʻa ʻEnimoa, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1365. Mālō e ʻofa. Mei he komunio ko ia ʻa Sangato Tōmasi ʻi Lewisham, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2550. Mālō e ʻofa. Mei he kāingalotu ko ia ʻa ʻŌpeni Sangato ʻOkusitino, feʻunga ʻenau ʻofa he ʻaho ni mo e paʻanga ʻe 4635. Mālō ʻaupito ʻa e ʻofa Sangato ʻOkusitino. ʻI he taimi ni te tau hoko foʻi tauʻolunga ʻe taha, pea ʻoku kole atu ha kau tauʻolunga ki he fasi ko eni, ko e meʻaʻofa eni mei he komunio ʻa Kemipela, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5000. Ka ʻe kole ki he kau tā meʻa, tā e fasi, haʻu pē kau tauʻolunga ko ena ʻa Kemipela, ʻoua toe haʻu e kau mate kona ʻi Tūkili. Kau mate kona ʻa koe ʻi Kemipela, ko homou taimi eni. Kau tā meʻa, hili pē ko ia, kātaki mai te u toe fakaongo atu, Wollongong, Plumpton, Manly, Guildford, pea mo Blacktown, Mount Druitt, ko kimoutolu ke ʻomai homou ngaahi fasi, pea mou teuteu mai homou tauʻolunga. Kātaki tā meʻa, tā e fasi ʻo Kemipela. Kātoa, kau tauʻolunga ko ia Kemipela, homou taimi eni. Mālō ʻaupito mo kātaki pasipasiʻi mai kau tauʻolunga ko ia ʻa Kenipela. ʻOku ʻoatu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu, kāingalotu mei Kenipela, neongo ʻoku ʻikai ke mou ʻi heni he ʻaho ni, mālō e fakaaʻu mai hoʻomou ʻofa. Tauʻolunga ko ia ʻa e Kōmunio ʻa Toukley, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1785. Mālō e ʻofa. Kōmunio ko ia ʻa Enmore, kuo ʻosi lava ʻenau tauʻolunga, ka ko eni kuo fakaaʻu mai ki he tēpile hono fakalava, ʻalu hake ia ʻo paʻanga ʻe 1500. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e foaki. Mau kei fakaongo atu kiate kimoutolu. Wollongong. Mou kātaki pasipasiʻi mai. Ko e Kōmunio eni ʻa Sangato Francis Xavier mei Wollongong. Mālō ʻaupito, kātaki pē kae fakaʻatā ke fakahoko e kiʻi fatongia ko eni, ʻoku mou meaʻi mai pē Pātele. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ʻemau tauhi, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻemau pule ngāue, ko e kiʻi finemotuʻa sevāniti pē eni ʻoku lele mai ʻo fai fatongia. Pea ʻoku ou fiefia au he ʻaho ni, Saint Augustino, mou fakamolemole. Kuo maʻu e kiʻi mēmipa fakatokolahi he ʻaho ni. Pea ko ia ai ko e ʻaho ni Pātele, ko ʻene kau mai mēmipa ko eni kia au ki Wollongong. Fakamolemole pē, ʻoku ou tatau ʻa Wollongong pea mo e ʻuluaki Kōmunio, Open Parramatta, ʻoku mau kei lockdown pē mautolu. Neongo kuo ʻosi e lockdown, kei lele pē lockdown ia mo e Kōviti ʻi Wollongong. Fakamolemole, ʻoku nau kiʻi moʻua poaki mai ka ʻoku ou lele mai pē ʻo fai fatongia, mālō. Ko e tekiteki ki taulunga ko e paʻanga ʻe 2350. Mālō. Mālō ʻaupito mou kātaki pasipasiʻi mai ʻa e taʻahine tauʻolunga ko eni mei Wollongong, ko e siʻi kau vaha ko e ō mai ko e mamaʻo ʻaupito. Mou kātaki toe pasipasiʻi mai, mālō ʻaupito. ʻE faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke ʻoange ia ki he komunio ʻa e Holy Family mei Mount Druitt, pea te u kole heni ki he Sekelitali Lahi Mālōlō ko ia ʻa e Chaplaincy, Pelepetua Tatuila. Lava mai ki muʻa ni ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko ia. Hili pē ko ia, ʻe ʻoatu leva ʻetau tauʻolunga māfana. Mālō ʻaupito Soana, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua, pea mo e lotu, kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu ʻo fakafofonga ʻa e Komunio Fāmili Tapu, vahenga Blacktown Mount Druitt. ʻE Tupou Lui pea mo e kau pule ngāue ʻo e Chaplaincy, ʻoku ongoʻi he ʻaho ko eni ʻa e pulonga ʻoku tō ʻi he Siasi Pātele ʻIta ʻoku fakahoko mai ke fakaaʻu atu pē muʻa ʻemau ʻofa koeʻuhi ko hoʻomou tokoua ko e kaungā fononga, ka ko e tamai fakalaumālie ki he kāingalotu. Mau ʻofa atu kiate koe pea mo e hūfaki. Laumālie ʻo Pātele Mikaele, kae ʻumaʻā Pātele Tupou Maʻafu. ʻI he ʻaho ni, ʻoku lele atu ki Nuʻusila ʻa ʻemau tauhi pea mo e konga ʻo e komunio. Fai he ʻaho ni meʻa fakaʻeiki siʻonau tuofefine. ʻI he ʻaho ni pē, lele atu ki Tonga ʻemau tokoni tauhi pea mo e konga ʻo e kāingalotu. Fai he ʻaho ni meʻa fakaʻeiki siʻonau tuofefine. Ka naʻa mau kaungā ngāue he komunio. ʻI he ʻaho ni pē, siʻi kāinga Houma, ko ʻemau tama pē mau tuongaʻane, ʻe fai mo ia he ʻaho ni. Pea ko ia ai, fakamolemole, ʻikai ke lava haʻamau tauʻolunga. Kole mai pē ʻemau pule ngāue, hua pē muʻa ha foʻi hiva kia Malia, ko e hūfekina e ngaahi laumālie ko eni. Ka ʻoku mau ʻofa atu, siʻi kāinga mei kāingalotu Komunio Veitongo. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻaʻofa ia. Ko e paʻanga pē 3000 ʻoatu muʻa ke tokoni ki he langa temipale ʻoku fakahoko ʻi he komunio. Mālō ʻaupito pea ʻofa atu kia kimoutolu. Huaʻi mai muʻa ʻetau foʻi hiva kia Malia, ʻAlā Malia. Ko ʻetau fakalaulauloto, ngaahi laumālie ko eni kuo nau pekia. Pea koeʻuhi ko Pātele Tupou Maʻafu, naʻa mau kaungā ngāue ʻi he palōkia ne mau nofo ai, ka ko e taha ʻo e faifekau naʻe ʻofa ai ʻemau kāingalotu. Pea ko ia ʻoku mau kaungā hūfekina fakataha pē hono laumālie ʻoku ne kei toka ʻi hono fakalakipā. ʻOfa lahi atu. Mou kātaki toe pasipasiʻi mai, ʻoange ha fakaʻapaʻapa ki he kāingalotu ko ia, Holy Family, mei Blacktown, Mount Druitt. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e tokoni. Te u toe fakaongo atu pē ʻa e ngaahi komunio ko eni, koeʻuhi naʻa ʻoku mou ʻi heni pē ke fakahoko hoʻomou tokoni. Komunio ʻo Guildford, pehē foki ki Manly, Plumpton, ko ia, ko kimoutolu ia tolu, pea ko eni kuo fakaaʻu mai mei he tēpile, ko e tokoni ko ia ʻa e komunio Wollongong, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,545. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. ʻE fakahoko atu leva he taimi ni ʻa e foʻi tauʻolunga māfana ko eni. Mālō e lelei, everyone ʻoku mou ʻi heni he meʻa mei Tonga, sai ke tau ʻilo. Tapu ʻa heni mo e pātele, ka ʻatā maʻa ko e kiʻi taimi ko eni. ʻOku ou fiefia, naʻe fetuʻutaki mai ki muʻa ʻo toko heni ko Malia, tamai ka au naʻe talaange he tāpuʻou. Ko e ngaahi foki tamai, ko e ʻapi siasi ko Veitongo, ko ʻeku kui ko ʻenau ʻapi ia. Ko ʻemau lele mai mei Veitongo Haʻalunga. Pea ko e kakai fala ki Niua, nā fāfā. Haʻu ia ke māmanga, I'm strong testimony. Okay. Sai, tamai Malia ka au naʻe talaange ʻe Makulata, ko hoku kāsini ʻoku Katolika ʻoku pā, ʻoku hā, Pulo. Tamai ia kiate au, tamai ʻe Makulata tala atu ka ko e meʻa, ko pea ke tala mai naʻa ku Katolika. Kuo ʻosi ala māmō. Sai, ʻoku ou fiefia ka ʻomai pē au ki heni ko e māfana pē. Māfana pē, ko e ʻuhinga ʻoku ou fie haʻu ai. Ko e mau tālunga he ʻaho ni, fakafete tālunga meʻa mai ki muʻa ni. Ko ʻeku tamai ko e kau Katolika ia. Fakafete meʻa au e kau taufaʻāhau, kātoa mai ki heni, ko ʻOfa, ko e tefitoʻi fāmili eni Veitongo. ʻOfa, Tupou, Nae, come inside before $50. Sai, ko e mau kiʻi tālunga, ko e mau kiʻi tekiteki, ko e paʻanga pē 1,000 kāingalotu. ʻIkai toe ha paʻanga, that's all our money today. Ko e mau kiʻi tālunga, taʻi mai mau fasi, ko e fakafeʻi pē eni Veitongo kotoa. Ko au ko e fuli Veitongo pea ʻoku ou fiemaʻu, taki mai haʻu ki heni, ʻoua te ke kiʻi mohe. Sai. Toki mohe pē ki Veitongo. Sai, ko e fasi ʻoku te ke maʻu. Ona Felise, kātaki mai heni. ʻOua te ke tokanga ki he paʻanga, haʻu ke kau tānate. Fakafete pē ʻoku fanga ongo toko ua, ʻoku ō mai ki loto. fakamālō heni kia Pou. Pou, ko e fahu eni ʻemau kui ʻamautolu. Tangata ko eni ko Tupou. Ko e fahu ʻanautolu, ʻofa mo Tupou, ko e fahu ʻemau tamai. ʻOfa atu kātoa, ē? Mālō ʻaupito mou kātaki. Pasipasi mai e tauʻolunga māfana ko eni, Helena Lui Pita, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ko e tauʻolunga hoko mai, ko e tauʻolunga māfana pē mo ia, pea te u ʻoange heni kia ʻUna, ke ne fakahoko atu honau fononga. Mālō, mālō ʻaupito e mai faingamālie ko eni. Tulou, tulou atu ki Haʻalo. Hono kotoa, tulou atu Pātele, kae pehē foki e pule ngāue, tauhi, ka kiʻi fai pē ha kiʻi lea māfana. ʻI manatu melie pē ki Veitongo. Ko ʻemau kui, ko e kui ia Veitongo, ko e foʻi fāmili ia ko e fanga toko Selenia. Ko e lohuloa ia Nae mo e Hena mo e kalasi ko ia, naʻe fahu ʻemau kui ko e faʻē ia, tamai e faʻē. Pea naʻe siʻi mali leva ʻa ʻOtusia kia Mikaele Taufaʻāhau, pea Tokomololo. Tā kai fala mai ʻa Mikaele ki Veitongo, ʻo nofo ai pē Veitongo. Pea ko Mikaele, naʻe motuʻa naʻe ne moʻui ʻaki e lotu. Naʻe talu pē ʻemau tupu heʻemau kei siʻi, ko e manatu, naʻe pule ngāue ʻa Mikaele he taʻu lahi ʻi Veitongo. Pea ko e taimi ko ē naʻe tauhi ai ʻa Petelo, tamai ʻa Malia Puleʻanga. Pea naʻe, ko e tamai ko ē naʻe moʻui ʻaki e lotu, ko e taimi pē kātoa ngāue ʻofa, feinga ʻaki pē lelei taha ke fai ʻaki e tokoni ki he lotu. Pea mau muimui vaʻe holo pē ai. Pea ko e kiʻi fakameʻite ko eni ko e siʻi māfana pē ko e tokoni mei he fāmili Taufaʻāhau. Pea mo e kau Veitongo pē hena, ʻo toe sio mai, ʻo mai. Ko e faʻē ʻoku Veitongo, Haʻateiho, Maʻufanga. Ka ko e tangataʻeiki pea Tokomololo, ʻoku fele pea Fungavaka hena. Kae sai ka ʻoku te fakalolohe ʻape taimi, kae meʻa mai ko e taʻahine ʻoku fai ʻemau tālunga ko Leti Leka, ko e mokopuna pē ia ʻo Mikaele Taufaʻāhau, ko e mokopuna ia ʻo Felise, mau tuongaʻane lahi taha. Ka ko ia ʻoku ne fai ʻemau kiʻi tālunga, mālō ʻaupito. Mālie. Mou kātaki, pasipasi mai ʻetau ʻolunga māfana ko eni, siʻi kāinga. Kāinga mei Veitongo. Faingamālie ko eni te u ʻoatu ai pē tauʻolunga ko ia ʻa Helena Lui. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1545. Mālō ʻofa, mālō e tokoni. Ka te tau hoko atu leva ki he foʻi tauʻolunga māfana he taimi ni, ʻi he tuʻa ko ia hoko mai, teuteu mai ʻa Kilufōti. Mālō. Fakamālō atu e maʻu faingamālie. Ko e fakatapu pē ki he tangataʻeiki pātele pea ki he kau maʻu lakanga kotoa ʻo e siasi. Fakamolemole pē he pūhala loto ʻapi hoku pangai. Ko e tuʻunga ʻoku tuʻu ʻe houa ni, ko e fuofua tauhi ʻo Nukuʻalofa ko e ongo mātuʻa ʻa e Katinali. Ko e tauhi hono ua, ko e ongo mātuʻa, ko Susana pea mo Toutai. Kae pango ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maʻu ha meʻa ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ke ʻasi he tohi hohoko ʻa e siasi. Naʻe ʻi ai hona fefine naʻe toko taha pē, ko Makalita, ko ia naʻa mau lele mai ai. Ko Makalita naʻe ʻi ai hono fanga tuongaʻane tokolahi ʻaupito. Naʻe toko taha pē ʻa Makalita ka naʻe toko valu hono fanga tuongaʻane. Ko hono fanga tuongaʻane eni ʻoku nau ʻi Veitongo kotoa. Naʻa nau hē mai mei motu ki Tonga, pea fai ʻa e kole ki he tuʻi ha konga kelekele ke nau nofo ai. Ko e folofola naʻe tō mei ai, mou nofo he veʻe Tonga ko ē. Hoko ai ʻa Veitongo, ko e kolo tupuʻa ia ʻo e kāinga ko eni. Tuʻunga ʻoku tuʻu he efiafi ni, ko e manatu pē ki he tupuʻanga. Fai kiʻi tauʻolunga māfana, fakamanatu ʻaki ʻemau kui. Ko ʻemau kui naʻe takai fala ia ki Vaini. Naʻe hoko ko e tauhi lahi Vaini, tokolahi hono fanga tokoua, pea ko e kau tupuʻi Katolika kotoa. ʻOku hoko mei heni ʻa Malia Kilisitina Lui, ko e hako ia ʻo e tangata fineʻeiki ko eni. Ko au foki au ʻoku hangē au ko Helena. Ko e ongo kiʻi sipi ʻuli maua ʻa e fāmili. He ʻoku ou takai fala au ki he Uēsiliana. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ke tuku ha vaka, kae fai ha kakau, kuo pau pē ke u foki ki he tupuʻanga, ʻa e meʻa naʻe hinoiʻi ai au ke lotu, ke lotu Katolika. ʻOku ou tuʻu heni mo e fānau ʻa e fanga mokopuna ʻo Makalita, fānau ʻa Sevelino, pea pehē foki fānau ʻa ʻemau faʻē, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻa Tupou mo au, ke fai pē ha tauʻolunga māfana. Taʻahine tauʻolunga eni kuo ʻi loto, mokopuna Sevelino. Ko e tekiteki ʻo ʻemau tauʻolunga, fakamolemole kāinga, siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa, ko e paʻanga 5000, tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito ʻofa, ko e maau pē kau tāpea. Mālō e ʻofa. Te tau hoko atu ki he tauʻolunga hoko, ʻa ia ko e komunio ia ʻa Kiufooti. Hili ko ia ʻe fakahoko leva mo e foʻi tauʻolunga māfana, pea te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ko ia ʻa e komunio ʻa Niukāsolo. Mālō. Pea te u kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo fai mei muʻa, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻemau kiʻi tauʻolunga ko eni. Pātele, ke meʻa mai pē ko e siasi ʻoku toko tolu pē. ʻOku toko tolu pē. Koniseni ʻa Maʻufanga, text atu talamai ʻoku nau puke Kōviti. Ko e toe koniseni ʻa Veitongo, toe text atu talamai ʻoku nau kei puke pē Kōviti. Pea ʻoku mau pehē, haʻu pē ʻemau tauhi mo ʻemau pule ngāue ke fakafofongaʻi e komunio ke ngali poto. Ka mou sio mai pē, toko tolu ngahoa pē. Haʻu au mei Vainī, Lokoteme, Malapo, next door ki Veitongo. Next door ki Veitongo, ʻoku mau fonga atu he hala Veitongo, mau ō mai pē ʻo fakafofongaʻi kimautolu e komunio ʻa Pātele Sio, ke koloa pē ke maʻu ha kiʻi foʻi laʻi kapa ki Veitongo. Ko ia ai komunio ʻa Pātele Sio, ke u kole kia Pātele, ke misa ʻapongipongi hūfaki moutolu ke mou kau he fononga ko eni ʻoku ʻalu. Ke mou ʻasi mai ke mou kau ha meʻa ke komunio ko mautolu ni pē Pātele, mei Maʻufanga mo Veitongo ko mautolu ni ai pē. Ko hai pē ke maʻu ha tau oli ko ia pē, mālō. Mālō, ko e tauʻolunga ko eni ʻa Kiufooti, kātoa kau neipa ko eni ʻo Veitongo, mou kau heni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku kole atu kiate kimoutolu kāingalotu, kapau ʻoku ʻi ai hamou meʻalele ʻoku paaka ʻi he foʻi hala pē ko eni he tafaʻaki ko eni, ki he tafaʻaki mai ko eni ʻo e holo, fiemaʻu he kau polisi tuʻa ke ʻunuakiʻi ʻa e ʻū meʻalele ko ia. Fakamolemole, ʻoku ʻi tuʻa e kau polisi he taimi ni, ka ʻoku teʻeki ai ke ʻosi ʻetau kiʻi feinga paʻanga. Kātaki ʻunuakiʻi hoʻomou meʻalele, kae lava ke hoko atu ʻetau koniseti. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ʻofa ko ia ʻa e fāmili ʻo Taufaʻāhau, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 26,440. Fakalava mai, 26,500. Kātaki, tā meʻa, ʻai muʻa ha foʻi fasi. Woohoo! Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Haha mai. Mālō ʻaupito, mālō e ʻofa, mālō e manatu ki ʻapi. Mālie. Naeata, kātaki ʻo foki mai ki muʻa ni, teʻeki ke fai ʻa She is my boss. Ko e sekelitali ia ko e tau paʻanga ia. Ko e fai atu pē ha kiʻi mape. Fāmili ko eni ʻoku tupu ai. Ko e siʻisiʻi taha au. Tupu au ia Tavale he tau. Pea ko au ʻoku ou nofo he ʻapi fakafāmili. ʻIo. Tupu ai ʻapi siasi. ʻIo. Pea ko e kiʻi mape he tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻapi Lautohi ko ē ʻi Tonga, ʻapi tukuhau ko ia. Ko e ʻapi ʻa e Katolika ia, ko e ʻapi ʻa e fāmili. Pea kole he puleʻanga ke tuʻu ai ʻapi Lautohi, ʻuhinga ko e ofi ʻa e ʻapi. Ka ʻave leva e ʻapi ko ia ʻo tuʻu ʻo langa ai ʻa e ʻapi tāupoʻou, ʻoku ʻi ai e ʻapi ako teolosia. Ko e ʻapi ako, ʻe lau pea ʻofa, ʻofa. ʻIkai ke toe fakalōloa ha meʻa. Koeʻuhi ko e siʻi, ko e fakamolemole atu. Koeʻuhi ko e siʻi, ko e tekiteki ʻo e taha talanoa ko e 18. Moutolu lalahi, ko moutolu tau tuke ha. Ko e ʻaho eni, ko e fala ko ē motuʻa, ko e taimi ʻave ke ʻi ai ha foʻi feʻunu foʻou, te ne maumau ʻe ia. Ko e ʻaho pē eni ia, ke tohi feʻunu foʻou pē. Pea ko ia ai, ʻe holoki e fala motuʻa, ka tau.